wonderful people. Wonders, wonderment. It is a wondermentization of something o. It is not a small something o. Una actor don fall out like this. Oh God. So na May just make these people come be like this. Away. So May Edochie progress like this. Dem don run come outside. Oh God. Ah, God, abeg. Na for hotel now, na the man for come dey take picture. Make e no be like say dem no take anyone. Hey God. So May Edochie na just fit put Yul Edochie and Judy Austin for this type of condition. Ha! So anytime wey May just come out, come show one or two like this, Yul Edochie and Judy Austin, dem go begin colloquence. Away. This is becoming too much. May Edochie, as in, she need to really dey, as in, protected. The rate and manner wey Yul and Judy Austin want to compete with May, it is appalling. Oh yes. The way wey be say Judy Austin and Yul Edochie dey try make dem be like May, it is to be studied. Hey! May just come out yesterday, come tell us say, see o, she don open, she don bring out new brands. She don come out with lip gloss and lip stain. May Edochie come dey furthermore dey tell us say, like this, say things don begin dey function well for her. The woman tell us how Juju Ekwensu and Yul Edochie take clear money for her account. Say she lost so much money. Una know say May na one person wey no dey like to dey go direct. May na one woman wey be say no matter what you say, May will not go direct. The time wey be say Yul and May saga just newly start, Yul Edochie to the extent went to e remove every amount, every money wey May go for benefit before, Yul clear am out so that May Edochie no go see anything hold. Some men do this too. They will use, especially the one wey be say the women na through the man dem dey benefit. But because of say May na one woman wey be say she understand the fact say my husband na him get me, na him get my money. You get? So May believe say anything wey she get belongs to her husband. Na him make am wey the woman put am up for those wey go dey ask say why May go do that kind thing. Don't forget, Yul Edochie and May, they started when they were small. Yul Edochie started from the scratch with our beautiful queen. My wonderful and amazing people, before I go continue with this gist, I go like to welcome una. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My country people, oh, I welcome una with better style. In case una never subscribe to Patience Blogs TV, abeg make una dey help us dey hit on the subscribe button, turn on notifications so you'll be notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much. My country people, wahala no dey finish o. Make unu come see wetin person dey do person o. Nothing wey Musa no dey see for gate. The only thing wey Musa dey never see for gate is remaining one. Eweleke now. Yul Edochie and Juju Austin. I know say that yesterday when May begin dey show everybody her brand, say, see wetin she don dey do. When May dey tell us say things don begin dey work fine for her, say see how she started and she began to give praise to God. I know say that thing e get the way wey e take go touch Juju Austin. I know say e go touch them for their medulla oblongata. Hey, my country people, na wa o. This life, a person need to dey careful with the person wey e dey marry. Okay, oga, you say you dey okay. Say you don dey move on. Why not sign divorce and let May Edochie jejely go away? The person wey no dey give you happiness, wey dey steal your happiness, wey you believe say na him don be the person wey don scatter everything for your life, Why not give that person divorce now? Why are you complicating issues? Why you dey go court, dey lie? Why you dey go, you no dey want make you come court, make you come sign the divorce? Why your lawyer come sick? Abi na you come sick? You go talk one today, tomorrow you go talk another one. My people, na wa o. Nothing wey we no dey see. Some persons on the comment section come dey tell May say, make May abeg, make e stay far from this man. Say they like the way wey May take dey ignore Yul Edochie. Say no wonder Yul Edochie, May did not fight for Yul because there is no need to fight for a man wey no get akonuche. Now say Jesus Christ. They say Yul Edochie na very irresponsible person. Na him make am, May Edochie no fight for Yul Edochie. Some of them say any woman wey be say e throway man like this, e say make you know say that man no get any use o. My people now say chai, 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 chai. E say the man no get use, na him make am wey be say they throway am. Hey, some of them say now they see the reason why May Edochie no even bother to say, okay, make I fight, make I take get this man back. They say May Edochie know why, because na May na be everything. We remember wey e be say one time some persons come dey carry the rumor dey go gedegede for social media. They come say May Edochie say she no get anything. Na say na Juju Austin na him talk am say May no get anything. Say na she wey be Judy Austin and Yul Edochie, na dem dey put food for May table. Even Sarah Martins at some point came out and she said same thing. And Sarah Martins come later come tell us when he and Judy Austin come share garri. Sarah Martins say na wetin Judy Austin dey tell am, na him come dey flow for social media. Now, wey be say May don come let online in-laws know say they collect money for her account. She come dey left out with nothing. The something get the way wey e take touch our actor. He no like am wey May talk all those things. He no sweet am for body. He no like make May dey talk this truth. You know say May no dey talk. Na him make am I dey talk am say so many persons wey dey clap hand for Yul. Una see wetin don happen for social media which dey here, wey the woman dey talk am say the man dey piss for house. Because say May no dey talk, no mean say May no get words for mouth o. The day wey una go make May even just throw one ogbonge woto woto, I believe so many people go run enter house. It's not a joke. No joke at all. So my people, when May just come dey show us her progress, her upliftment, her achievements, oh God, e get the way wey this thing dey touch una actor. E no happy, laye, laye, laye. E no happy say May just dey progress. Eh? Na wa o, things dey happen for this life o. Some men can go to the extreme just to say make dem see you go down. The moment when they don see you go down, weleke. That thing, e get the way e dey pain them. They no dey like am. They just only want you to be a pauper. Make you no dey see food chop, make you dey under them. Now wey come be say things come dey contrary to the plans of this man and his side chick, wey dem dey call Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy. Na him make am wey be say they don begin come social media o, my people. Na wa o, na wa o, nothing wey Musa no dey see for gate. Make una drop una opinions. I love the way my queen is focused. She just mind her business. E no send anybody. Na make the man sign divorce, na him remain. Oga, if you are living well, sign divorce now. Make the woman go away, make you sef go your way. Na the woman na apply for divorce. I remember when be say Linda Ikeji posted the video that time. Posted and said May is now the estranged wife of Yul. Yul Edochie went to Linda Ikeji's blog. He go tackle her and say, make he not talk am say May na estranged wife. Say he and May, they are still living together. He say make Linda stop am. Why would Linda say that? The write-up is everywhere. If you say na lie. My people, na wa o. Why not sign divorce and allow this woman go away if everything dey rosy and dey good for you? Hey, na wa o, my people. Make una drop una opinion so na Patience Blogs TV dey bring the update. I'll catch you guys in my next one. Bye.